Sa tau bammei lam kaguayna confirm swmei kaguayna tei asei thu zauc thay zauc howmei khatni reaffirm swmei tuang tining the. Taimei sw na sei, kai le taimei sw khang khou nu thei ngam puni ke ni mei ni. Kumna saimei le sw tini kai saeng ta nu thei ngam puni. Hei khou tu de nai the. Rih swmei sw makmei thu tang na aniu bam khou hei mei gay se. Dedicate swna, tani chakna sw ta khou rui kamei hei taw Faith Hill Biotech sam tuang kummei tuang medical company tuang managing director khatni kaipouc swna kumna All India khou taw kummei tuang medical business, pu tuang business bammei hei samei anu khang mpeyna khang chauthungna nai sam ta anu khang mpeyna khang respect swlou nuhmei maansei samei thuanc kulou ni e. Kaneimei khou akana swmei, Sakhwang swmei khatni kana Doctor Ramthai kamei ni, kamei specialize sw mak khou ruina MBBS na swna kamei ni mpeyna kumna khou interest naina kamei hospital kabam bai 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 na kamei ni ta ni sw lana kumna taw tu well established. Kata sadaw tu tu agay puni. Uza le nang ring cha ma la mei tu, na tu account transfer swlou tho. Kummei ti thu, nda khang gayamei nai puni tiki thu, sa bei ti gang kagay bam khang song thu, zianlouna, na tuang account close sw lena, nang la nimei bam, gaymei bam tu transfer swlouna, talou po, nang zianlouna mei ta na salou riu, samei kumna. Aniu mei khou bam bammei, tan tan bammei, hei zumei guay hei. Agaymei ni gang tu ni de, simei na ni gang sa puni de, kumna sini khanglouna, ramh thayna, mei khou rui bumaengh khoumei tuang taanv talou o, tiringlou o, twmei la the, nangniw kalung phuammei tu thu mei tuang hospital suai bang le kha thu, suaimei gang pare kummei za pare, thanna tan talou o, tw samei tu, duimei tuang la sa, program khou ni kazauh mak ge, kummei tiki kati kumna salou pui la, ai ni patmei tuang salou tuang thuy ku the. Kumna aniu khang na bam e, meic guayna khang the, Ravguangc rui na ni gaymei, tingni gaymei, tingni pum, tingkhan gaymei tiilouna, meic guayna rui na, beyond my expectation, meic guayna rui na, kumna, asei, kahak hei aniu rui na chakhou swmei, dynamic swmei, aniu guay leader, chief guest, Shri Minganglung Gangmei, Honorable Hill Area Committee Chairman and local MLA, asei na guay khang khou, hei tuang occasion hei, inaugural ceremony hei, grace rou khang bam tang na, sa tau sa di sa kai rou e. Nam dou mak khe tu. Cutting ai ni nam dou mak khe kabang khou na kha mak na. Sei hei heikum tuang tingmik, experience bammei tuang tingmik the. Ai kata kai khou, khou, kata kai khou sa mak e. Chowkidar, hospital, chowkidar na hospital han zan nai ka khou. Hei guay, Ravguangc zanc khou, heikum guay khang bam tuang the. Na, mei the, sung le, nui phone sw ram na, hospital, ai tu di sang, bam mai ta ning tu ram mak khe, de dam kan khou, it's very joyful to see, kaina pian nai, kaina ni lai. Hospital khat han par khang, private hospital khat han par khang, makam, research ni kazauh de, private hospital na, institute, with long vision. Hei kum sa gammei ganv khou ai sa kum tu pat ta pam si. Sei, zai lu le, kum khou le, nuai tuang venture khou hei, na zauclou puni ti nungai la the.